Dzień dobry. Dzisiaj zajmujemy się słownictwem prawniczym z zakresu, czy pan, pani jest z oskarżonym spokrewniona lub spowinowacona lub spokrewniony lub spowinowacony, a więc krewny i powinowaty. I pytanie. W jednym z tych słów w środku jest ukryta informacja, że ktoś należy biologicznie do naszej rodziny. Gdzie jest ta informacja? To jest słowo krew, czyli mamy wspólne DNA i dlatego osoba spokrewniona należy biologicznie do danej rodziny. Krewny, pokrewny, to jest ta informacja. Natomiast słowo spowinowacony ma tutaj słowo powinowaty. Po małżeństwie ktoś dochodzi do naszej rodziny. W języku niemieckim to jest verwandt oder verschwägert. I w słowie verschwägert mamy słowo der Schwager. Der Schwager to jest mąż siostry. Schwägerin, szwagierka. Definicja jest taka. Durch Heirat, verwandt, czyli spokrewniony przez małżeństwo. Powinowactwo to jest prawne pokrewieństwo, nie biologiczne. Mamy dwie siostry i ta druga wychodzi za mąż. To jest jej mąż. I przez to małżeństwo ten mąż wrzenia się w rodzinę. I to znaczy, że w stosunku do tej siostry numer 1 ten mąż jest powinowaty i również w stosunku do wszystkich pozostałych krewnych. I teraz siostra numer 1 też wychodzi za mąż. To jest jej mąż. I co tutaj się dzieje prawnie? To samo, taka lustrzana tutaj mamy powtórka. Ten mąż pierwszej siostry w stosunku do drugiej staje się powinowatym oraz w stosunku do pozostałych krewnych. I teraz pytanie, jaki tutaj prawny związek mają mężowie tych dwóch sióstr? Czy oni są spokrewnieni, czy spowinowaceni? Ani to, ponieważ oni są obaj totalnie obcy, w związku z tym nie mogą być powinowatymi, bo ten mąż pierwszy nie jest krewnym żadnej z sióstr. Teraz porównamy sobie dwa przepisy prawne. Na dole mamy wersję polską. Prawo odmowy zeznań. Jak to brzmi w języku niemieckim? Prawo odmowy zeznań. To jest to słowo. Zeugnisverweigerungsrecht. I teraz w języku niemieckim to jest jedno. Teraz popatrzmy, to mniej więcej tak wygląda. O, wyobraźmy sobie, że mamy takie słowo w języku polskim. Tak sobie teraz to może rozkleję. Prawo to jest dokładnie tutaj. Das Recht. Odmowa. Etwas verweigern. Etwas verweigern, to znaczy odmawiać czegoś. Tutaj mamy końcówkę potem ung, prawda? Verweigerung. A tutaj jest słowo Zeugnis, czyli świadectwo, czyli zeznanie. Zeugen von etwas zeugen to jest świadczyć o czymś. Das Zeugnis to jest takie świadectwo, jak w szkole, prawda? Jahreszeugnis. Kogo czego? Der Angehörigen, czyli osób bliskich. Kogo czego? Osoby oskarżonej, obwinionej o coś. Nikt nie ma prawa odmówić zeznań, za wyjątkiem małżonka strony wstępnych, czyli wyżej, tak? Czyli na przykład moi rodzice, moi dziadkowie, wstępni, czyli niżej, czyli na przykład moje dzieci, rodzeństwa oraz jej powinowatych pierwszego stopnia. Popatrzmy, jak to jest w języku niemieckim. Zur Verweigerung des Zeugnisses sind berechtigt. Czyli do odmowy zeznania są uprawnieni. I teraz popatrzcie, tutaj mamy pochwałę miłości. Po pierwsze kto? Osoba zaręczona, tak? Czyli w języku polskim tego nie ma. Tu od razu mamy małżeństwo. Natomiast w języku niemieckim, czy w prawie niemieckim bardziej, również osoba zaręczona. Czyli jak ktoś się zaręczy, to już ma prawo odmówić zeznań. Drugą osobą taką jest der Ehegatte, czyli małżonek lub małżonka, prawda? Bo die Ehefrau to jest żona, der Ehemann to jest mąż.
Natomiast der Ehegatte to znaczy ogólnie małżonek. I tutaj to się u nas też tak zgadza. Auch wenn die Ehe nicht mehr besteht, nawet jeżeli małżeństwo już dalej nie istnieje. I tak samo mamy w języku polskim, także po ustaniu małżeństwa. Czyli popatrzmy, po ustaniu małżeństwa po niemiecku będzie wenn die Ehe nicht mehr besteht. Ja? Następnie mamy der Lebenspartner des Beschuldigten, czyli osoba, która jest w tym takim związku nieformalnym, czyli partner, również jeżeli to już nie trwa. W punkcie 3 w prawie niemieckim mamy troszkę inne stopnie pokrewieństwa. Popatrzmy najpierw, co mówi nam prawo polskie. Powinowaci pierwszego stopnia. Powinowaci pierwszego stopnia. W języku niemieckim mamy wer mit dem Beschuldigten, kto z osobą tą obwinioną, oskarżoną, in gerader Linie, w linii prostej, verwandt oder verschwägert. Przecinek, druga wersja, in der Seitenlinie, w linii bocznej, bis zum dritten Grad, verwandt, oder bis zum zweiten Grad, verschwägert ist oder war. Czyli popatrzmy najpierw, może sobie tutaj zrobimy z tego trójeczkę, żeby to trochę było lepiej widać. Czyli w tym momencie można odmówić prawa do zeznań do 3 stopnia w linii bocznej, jeżeli jesteśmy spokrewnieni, albo bis zum zweiten Grad verschwägert. Generalnie wygląda to mocno skomplikowanie, ale naszym zadaniem nie są analizy prawne, niech się tym zajmują prawnicy. Naszym zadaniem jest ogólnie, żeby pamiętać, że mamy słowo verwandt, czyli spokrewniony, oraz verschwägert, czyli spowinowacony, i tutaj w tym momencie możemy dokonać Verweigerung des Zeugnisses, czyli skorzystać z naszego Zeugnisverweigerungsrecht. Co tu jeszcze jest ewentualnie ciekawego? Te genitywki tutaj, prawda? Kogo, czego, der Angehörigen. Tutaj mamy słabą odmianę liczbę mnogą, prawda? Kogo, czego, des Beschuldigten. Słaba odmiana rzeczownika w liczbie pojedynczej. Tutaj mamy kolejny genityw kogo, czego. To zawsze taka jest niestety, ale pięta achillesowa, dlatego zawsze w każdym filmie o tym przypominam. Der Verlobte, czyli osoba zaręczona, znowu kogo, czego, zaręczona, czyli narzeczony, narzeczona kogo, czego. Znowu tu mamy słabą odmianę. Tutaj znowu mamy słabą odmianę kogo, czego, prawda? Generalnie w prawie jest bardzo dużo genitywów, więc od genitywu, to jak ja zawsze to mówię, nie uciekniemy. Dziękuję. Słyszymy się za tydzień.